Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sininna pabbaisengekku, sumpulolokku pagantara mempelai wanita yang saya hormati, saya cintai. Pertama-tama, yang saya ingin sampaikan, Bapak Ibu sekalian, sebagai bentuk sambutan saya sekeluarga, saya mengucapkan banyak terima kasih atas kedatangan kita di tempat kediaman kami. Saya sekaligus memohon maaf, apa yang kami sambutkan ini tidaklah sesuai harapan yang ada. Jadi, lo dampeng maraja, Bapak Ibu sekalian, kehadiratta maneng mancaji sukkuru ri sesena ya sekeluarga. Nasaba tu engka manemmo maega pole Matturu Bulu lo mai. Itu pertanda kehadiran kami Matturu Bulu yang diwakili oleh anaknya Muhammad Habib ini disambut dengan baik. Oleh karenanya, aja taita onrong, Ibu. Aja taita makkeda cedde di kadera. Pandanglah hati kami dengan seluas-luasnya menerima Bapak Ibu sekalian yang hadir hari ini. Sini banyak ji. Bapak sekalian. Napasengi Nabitta, nigi-nigi tau mita dua botting baru, tau mita botting baru, aga pau. Alhamdulillah. Tappa ipau laleng atitta makkeda, "Barakallah wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair." Tennapodo dua bottingnge mabbarakkai ri gau engkana siruntu lappi benena, namancaji siddi kebaikan ri sesena dua botting baru. Iyaro ibadah ko turun botting baru. Iyanatu namega tomatoa ko mita botting baru tappa micce lona. Samanna melo botting. Hati-hati. Makkotoha rupai matoa de napura botting. Natappa mita botting baru. Nakko aroane botting, anak muda aroane mita botting, dengi-dengi nyawana apa kutuha kasi pak botting. Nakko makkunrai mita botting, tappa mattu ri atinna tennapodo ko pura nadawir, tappa engka to lappo-lappo madeceng addenna indoku no botting to pada Linda sibawa Muhammad Nabi. Yang tengah kana mita, ya ma'syara syabab, sininna kalolo. Narekko weddinno mabbene, abbene no je. Supaya leppa toloro sininna fitnah. Iya makkokkoe kita sudah melihat anak kita sementara bersanding. Muhammad Nawir dengan Linda. Upasengi lokko anakte. Ingngerangi tungka-tungka runtu bonyamang, ingngerangi Puang Allah Ta'ala. Makkutoro botting mariolo. Aja botting mariolo bawang. Iya ko engka tau de ningngerangi Puang Allah Ta'ala ri wettu manyamenna, yakin dan percayaki, de ningngerangi Puang Allah Ta'ala ri wettu masussata. Iyanatu ko engka tau ko botting baru padai paggurui, "Ayo Nawir, appanna-appanna, kegi-kegi wettu muruntu nyameng, ingngerangi Puang Allah Ta'ala na. Sarekkuammengngi dalam atuo-tuongemmu engka penderitaan, ada kesusahan, ingngerang tokko Puang Allah Ta'ala." Kenri monro nyamengnge. Isseng maneng tu pergoti. Kanawi lepa. Mudah-mudahan matu koni runtu tu nyameng. Ingngerangi na, aja mugau ri benemu narekko de musibawa nyamengnge. Ingngerangi ro. Intinna, aja musigessa ri benemu, riko engkana de muringngerang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nigi-nigi paddupa iye doangnge. Nulle kapang de nasogi nasaba dega warang-parang warisan, akan tetapi de namapeddi dalam ketutungan. Yang kedua, ya ko tu pura botting, pasang-pasang pina. Magi na mega seri dasi. Nasaba memang yang kalinga dan atau saliweng. Oh. Menjalankan sebuah hubungan rumah tangga, yang pertama-tama yang harus kita jadikan teman hidup adalah pasangan kita. De nawedding ko engka masalah ku laleng bola tappa ipodanni matua. De nawedding engka persoalan rumah tangga tappa ipodanni bola-bola. Ipodanni anggota. Apalagi hari ini semua kita punya HP, cedde-cedde engka keluhanna makkibua status. Tak kusangka kau seperti ini. Akkutana maneng anggotana, magi ro naseng minter tappa engka statusna. Ingat, jangan langsung membuat sebuah perkara yang tidak perlu. Ko engka persoalan, berdiskusilah dengan istrimu. Kalau ada persoalan, berdiskusilah dengan suamimu. Insya Allah, de tongeng paga lalo nawedding le podang tomatoa. Nasaba engka to tomatoa, Pak, pura nabbereng anakna mupi malai. Nawir ini kemanakan saya. Kupasang-pasang indo'na ambo'na, ko pura mupabbene anakmu, aja murekeng pulana anakmu. Aja murekeng pulana anakmu. Engka pale. Magai istri lahir sebagai pengawal suami, alena topa matu ri rumah tanggana. Makanya tu ko engka to ipasiala, itana tauwe, wisseng moga La Nawir, wisseng. Aga jamanna La Nawir, akko jamanna La Nawir. Siaga pendapatanna La Nawir? Siddi mi juta siuleng, aja lalo musappai 1 juta 100 juta. Appanna pada mulebbi musappai, dena metta nalo sala La Nawir. Pasang-pasangki. Sininna teman-teman hatiku sekalian. Oleh karenanya, saya sekali lagi menyampaikan rasa terharu saya. Saya sekeluarga berterima kasih lokko ri manenna bapak-bapak sekalian. Makkutoparo pemeng sininna keluargaku ko Kabuye. Saya mewakili dena tomatoanna Bunda Sarah. Terima kasih banyak atas segala bantuan, partisipasi. Coba ini kita di mana tuh Bapak Ibu sekalian, dega segala dena lega. Makkutoparo pemeng sininna ke terjadi mappammula direncanakanna ipabbotting La Nawir lettu matu bongkara iye tendae. Narekko tappa engka tassala ri sesena ro Bunda Sarah, saya mewakili saudara saya ini, minta dampeng maraja lo di mana. Maggangka elo tapassukkui jama-jamanna, tetapi kita tidak lepas dari kehilapan dan kesalahan. Oleh karenanya saya terakhir mengucapkan selamat kepada ananda berdua. Semoga diberikan kemampuan membina keluarga sakinah, mawaddatan warahmah, yang insya Allah akan dikaruniai putra dan putri yang saleh dan salehah. Amin. Amin. Paling terakhir lagi, saya ucapkan selamat mencicipi apa yang akan disediakan Bapak Ibu sekalian. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.